Hallelujah. May you sit in the presence of God. Hallelujah. Umhlobo wami uJesu. Singing melodies from your heart to the Lord. Can they be my own? Send me your passion.
Sahlobo sokuqala Praise God. Masi shwangatheke le mini namhlanje. Hallelujah. Praise the Lord. Masishwangatheke le mini namhlanje. Dilapha ke kule service gqibela ngiphethe itopic ethi preaching other gospel. Hallelujah. Praise the Lord. Andithandi that ubhodi indlela ondijonge ngayo kanti kundihlonta ngani. Kanti umntu lothi ndidibanisene noxhala. Malibonke igama lenkosi. Andiyazi ke ndifika ke sele kuqhalwe usuku lwami tata Brother Juku. Uyoliqhalile ekuseni. Brother Juku belisindi waliqhala. Hallelujah. Siyabulela kakhulu to all the ministers esezilayele foundation about the gospel. Malibonke igama lenkosi. And here kwindawo ethi preaching other gospel. Mana ke ukuthi bekumashwa ngeright vele kuthi left. Ile ndijongile nayo. Malibonke igama lenkosi. Zezi topic eziningi senior pastors senior pastors sipulele kakhulu. Let's use your things. Hallelujah. Now kuthethwa ke about preaching other gospel. Ilula ke kakhulu for mina because you are a senior pastor. ndithi na senior pastor ndithi kabibla ithi yonke into ebithethiwe yone right. Ningayishmayeli into engeyiyo. Anyone who preaches into engeyiyo lebithethwa, that will mean is preaching. Nanso ile nto kunikwe senior pastor because kumele ndizomisa leso sikhungwane. Kuba ungayishmayeli into ebishunyayelwe apha because that will mean you are preaching another gospel. Lula ngolo hlobo nje senze ufefe esifani sami. Malibonke igama lenkosi. Kuthethiwe ke utata teaching us about gospel and wakota kakhulu ke kuzo izolo abathandikayo. Okokuqala, when we talk about the gospel, we are talking about the sufferings, we are talking about death, we are talking about burial and the resurrection of our Lord Jesus Christ. That is the gospel. Now, uthi ke ngokuxayikota umama uthi izolo akayiyo i-gospel uba inanto yakwenza nathi. The reason i-gospel kungenxa kokuba yonke le nto wayenzayo uKristu is good news uthi the vital part of it yokokuba isenzeni thina the gospel. Malibonke igama lenkosi. And which is a very important part of ubomi bethu. Oqala
Zininzi indibano ezikhona kule weekend. Kuyashunyayela. And uninzi lwethu siyonela. Siyayikholelwa into ubuKristu wafa. And even other churches, they are preaching, emphasizing that he died. Hallelujah. Inhle kakhulu iyancomeka eyokufa kwakhe. Malonke abalenkosi. Desikeke ngokunathi sonke singamakholwa ide isililise into yokuba ngenene nangenene safela. But ke ngoku xa sisiza kubunzulu begospel, indaba yokufa kwakhe uKristu Yesu ayiyo eyamakholwa nje kuphela. uKristu Yesu akafelanga makholwa. And uKristu Yesu akasifelanga ngoba sele sisindisiwe. uKristu ithi iBhayibhile, while we were sinners, Jesus died. And number 2, in the Bible, for God so loved the world, not Christians, that he gave his only begotten Son, that whoever believes. Now, in the way of kwakhe, yinto bekumele ba i-celebratewa lihlabathi lonke, ngoba wafela abantu. But ke ngoku xa isiza kwigospel, thina singena kwinwethi asivuma okokuba uYesu inkosi, sisamkela the good news. Ukufa kwakhe kuthi akupheleli apho kuphela, sibalelwa ekufeni kanye naye. Oh, igama lenkosi makho. Bengicinga nathi amen. Indaba yethu thina xa uzawushumayela ivangeli lisifakayo thina makholwa, mayina livangeli eliveza ukubaluleka kokufa kwakhe. Siyavuma wafa, wayefela ntoni thina? Ithi nani ithanyani nathi loo nto? Ithi nani njengoba wafayo nje engcwatywa nina nafa kunye naye. Amen. That's a gospel. Now, xa undishuma izivangeli elingelilo, it's when umbethelela yedwa. Ungandivezi mna ndibethelelwe naye. Amen. Uzawundibhutha ke ngoku once abethelelwe yedwa. Mna undishiye njengomntu ongazange abethelelwe naye. Because into edala ukunyanzeleka ukubethelelwa kwam, ndandikabene noThixo ndisenyameni. Malonke igama lenkosi. Ndahlukana noThixo ndisenyameni kumntu wokuqala, the first man Adam. Praise the Lord. Ndazalwa ndizalwe emathileni, ndingumthile nezinto zasemathileni. Kwanyanzeleka ukuba xa ibethelelwa makangabethelelwa yedwa, abethelelwe nomthile. Now umthile naye makayinqamlezweni, because kudingeka umthile file kunye naye namathila kuye. Oh, igama lenkosi mabonke. Now xa uzawundishumayeza sundilanda emathileni, because izinto zasemathileni ndabethelelwa naye nazo emnqamlezweni. Now when you are preaching another gospel, it's when ungakwazi ukundahlula about the old me was crucified with Christ, and it is no longer I who lives, but Christ lives. Glory to God. Ndazi xa kuye emngcwabeni, suthetha nam ngathi uthetha umuntu osengcwabeni. Ndi-adrese njengomntu okhe waya. Hallelujah. Ndikuva apho ke ngoku xa uzawushuma izinto engeyiyo, it's when ufika usithi, can I prophesy? I see what happened to your forefathers now happening in you, and I prophesy to you. Once you connect, then I know. This is not the gospel that I have received. It is not the power of deliver. No one
try to read. Glory to God. Then ndangcwatywa. Hallelujah. Ndangcwatywa nezinto zam zonke. That's a gospel. Ndangcwatywa. Ndathi uba ndingcwatyiwe ndavuka. Kulapho ke ngoku kufuneka xa uthe nam uthi uba wavuswa kanye noKristu usundithandabuza ndi-adrese njengomntu owavuswa kanye naye. Nokubona amaphutha ithi kodwa into endibongayo wavuswa. That means namaphutha akhona temporary, because the person, the man that I'm dealing with is a man that was raised together with Christ. That is the gospel that we preach. Glory to God. Now I want us to read this verse, book of Galatians chapter 1, verse 6. Book of Galatians chapter 1, verse 6. Galatians chapter 1, verse 6. Yes. Ndimangalisiwe kukuba niphambuke kamsinya kangaka. Kulowo wanibizayo ngoba balo lukaKristu. Ndimangalisiwe ukuba niphambuke msinyane kangaka kulowo wanibizayo ngoba balo lukaKristu. Kubeka Niye kwindaba ezilungileyo ezizimbi. Niye kwindaba ezilungileyo ezingezizo. Nansi ke ngoku le lomba Pastor Sneke obhitayo zindaba ezilungileyo kodwa zilungile. Ikhona iBhayibhile ebengike ndayifunda ethi the gospel which is not the gospel. Yeah. It tells about the gospel which is not the gospel. Now, gospel because izawusipithisa kwimeko yokuba iyamameleka, but because gospel iyamameleka, but it is not the gospel. And xa siqhubeleka nalamavesi namhlanje siyafumanisa uba le gospel inomoya wayo. Into le nakanani moya wayo ino Yesu wayo nomoya wayo. Uyabona ke ifuna ke ngokusijonga ngoba who sponsors this gospel, because there is a sponsor that sponsors this gospel. The reason Paul address abantu bale gospel akahleka kenathungu. Paul who is preaching this gospel that is not the gospel akana senior apostle. Ukana umapostoli phamkhulu, the senior apostle wayiqonda uPaul, because this apostle yayishumayela the gospel which is not the gospel. And Paul wanted, but this one, it is not the gospel to be preached. Now, because umanana ngathi izinto zokuyishumayela levangeli engevangeli is called, because the motive kokugcina kuledala and in the form of godliness through this Bombay gospel. Touch your neighbor, say Bombay. Yeah, it's funny. Wow, that means we ungasikalelela ile gospel. Le gospel inamandlayo nemiracles zayo. So mayasali ngoba ine miracles. Zesamandlayo.
Holy Spirit, because according to this gospel, it brings down the Christness of Christ. The purpose of when the true gospel is preached, it is because from receiving the true gospel. Paul is shocked. Do you know why Paul is shocked? Paul received the gospel from God. Outside there, ready to deceive. Hallelujah. I am shocked because I can still remember today. I still remember the power that I preached accompanying this gospel. Signs, miracles, and wonders. Who took you from where I left you? Those things, the moment it's there is no condemnation to those like Christ Jesus. Oh, hallelujah. The moment is Saziwa. It's all of us now. But we thank God for Jesus. Who sponsors this gospel? There's a foreign spirit. Uzayifunda iBhayibheli xa ichaza about false apostles. Yeah. Ndisho ngoku kwilizwe lokholwa if you're kahle kunento ekuthiwa apostolic move. Yeah. I'm not against it. But some people they are good talkers. Ungathi so sharing abantu xa umamela, this is not the gospel. Andimentionanga gama lamntu. But ukona izinto othi xa usimamela uqamamela uqonda iza kugcina with the hunger for God and you never have God because without the true gospel it is not. That's nothing. Now, Paul umangazwa into yokuba I've ministered in ndiqhutywa ngamandla kamoya to these people. Ndibanikeza into endiyamkele enkosini. But ngokukhawuleza they have moved, shifted kwivangeli lenyaniso. Balandela another gospel. Now, yenziwa intoni loo nto?
indlebe yakho. Indlebe. Ubuthethelana ngubani? Thetha nje namankazi emshaya lapha WhatsApp kodwa ngike ngibona indebe ezinkulu zishaya lapha WhatsApp anikhalazi. Andithengela ngifoni na data kodwa hey okushere nathi manje ngoba ukayiqonda ushere nje. Haleluya. Ubona Sunday uvela enkonzweni ukuthi uyajonga kwezinto status ugcina abantu abashekwe ubongathi hayi abantu bebethini. Ufike phayana ke. Waxa thenga dot. Benithi nasesifikile nje. Kodwa ano abantu ahlale befuna bakhe no akayikhelanga ngeke athi sesifikile ngeke benje kanti sesifikile. Chobe yaphosa ngeke benje kanti sesifikile. Ikhona eshotayo. Abantu asifuke eshotayo. Ayiqali into yokunikeza indlebe kwivangeli engeyiyo kube sekona lokushotayo. Nanku mamuyiva kuhleli kufika another gospel and the gospel ifika itethana ishunyelwa kuye ishunyelwa kubathenga ishunyelwa kuye le gospel ayimamele le gospel mamuyiva athi no man but this is a true gospel. And let's have it kahle usiqonde ayifuna umqabanisa ifuna ubetha ngathi ayixabanisa noThixo. Ithushilona uThixo kuba ukutsho ukuthethayo ichumele gospel ichiyamele kumamuyiva athi no man but this is the one we're supposed to be following this one. Athi xa imamela abesejoba umuthi awubona ulungile ukudliwa awuthathahle uba kufike igospel kufika nala gospel andithi na xa igqibodla lo mthi avela amehlo same time abona ubuhle bakhe anokunye lwakhe naye aluma abona tyhini asilibala uyayibona igospel engekho right iloku uveza uyinkini noma umsheranga kusasa mind but umthobe lo umsherayo the moment eveza ngathi awugqibelelanga nawe uthi ukuthi hey siyama ndiyeza ayibathola the moment usithi tyhini ndiyazama uyakugcina usala ufuna ugcine zama kukhona izinto ekuthiwa there is a battle which was won by Jesus Christ on the cross when he was disarming principalities. He won the battle. Sishiyeka na warfares. We have asked eating the weapons of our warfare, they are not carnal. If you read that Bible, it will tell you that these things are in your mind. When you have received a certain information with your mind, is that money for the rest of your life. Even the Bible, he has delivered us from the domain of darkness. But when someone comes to you at that is you will be delivered the rest of your life because that thing will never give you God.
kwavesi kodwa kuthi ngiyawuka isa hanye nawe wathi ukuba sibone ukuba kuze wazibona uThixo engamfanelanga. Mandiphinde
ukuze wamkeleke kuThixo. Ndithi noba ungavuka phi akukho khadi ongalwenza khona ukuze wamkeleke kuThixo. For in him we have forgiveness of sins. Somehow that you turn us over. No. If you look about the eyes of the Lord. If you look about the eyes of the Lord. Actually, I don't know. I can bear check and so turn us. Look about the eyes of the Lord. What he appears this the problem. Look about the eyes of the Lord upon the righteous, and his ears are attentive to their prayers. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Therefore, I deserve his attention. I deserve his attention. The spirit of Antichrist is running away. The devil is doing strategies outside there. The devices of the enemy is exactly we're outside there. Our Christ to let away Philip Namlesi, let away Wagelwayo, let away Fugelayo. Did you not see that is seated far above all principalities and powers? It must never be revealed to you. Lord, that's a winning and short time. And you wouldn't know it. I am calling you this it Bible is so no zethu ihlazo lethu ububi bethu ihaya generation curses zethu zabaphezu kwakhe athi Isaya udeliwe ushiyiwe yindoda enomfandethu ithi sabangamjonga akanweneleka yasile indoda ngoyise emnqamlezweni kwacima ilanga alakwazi ukumjonga. For the first time Jesus felt the absence of the Father with him. Wathi xa imbiza wathi Thixo zangathi Thixo ngaphambili undishiya ngani. Jonga exesha susa amehlo kuYesu uthi kujika ujonga wena. Exesha wathatha kuye ujika ujonga wena. Le attention akunika yona ukhonto ingayisusa kuwe. Ngaphandle kwaba namethula emnqamlezweni. As long as he was on the cross, that attention you deserve in 24/7. So anybody othi ukushila uNkulunkulu ngebishwa manje kanjani uyiveza uthola nje kakawuse bethi chung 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 chung. Ay kawe ini mana pika uyivisa njani kushindo lendala ethi izama phambili ukushile
shesha ngiyamshesha. Uzojoyina i-article ezayo next week ukushiya umbuzo wami uzawuthi ufikelele nini ebudodeni ophelele ushiya njalo. False gospel nothixo ukushiya njalo. Akanakho ukuthi lokafaka gospel. Hey, wakha indoda yaqekisa amadoda ebandla wathi ithi athi uJesu. Akafanga na mtu Yesu. Hey, ufike kusetoka nje. Yesu. Aisha kasifuka Yesu. Akafanga na mtu Yesu. Akafanga na mtu Yesu. Akamwendana na mtu Yesu. Di condition yenye enda kuna hiti kubonana ngatako mntu ya Yesu nifundisho cha. Engathi indlela zonke naziphakama. False gospel. Ikuchia ungenathi. Tacho ni pasea tu Yesu. Sonele kwa gati. Wewe unasema shwara nje. Zawa Yesu kwa nini zimbili. Za shara Yesu kwa nini zimbili. Nazo bantu bazothabenda zibandi zabazibona. So kuthiwa hayi ndifumene intshumayelo kodwa xa ibuwaqita lapho sithi kuneyirekhodi yeGqebayezo athi Jesu. Who sponsors this? Why it is so easy for that gospel to spread? It is because imele andiyazi noba ndiyatyabaza ndiyamix but awundiye ngimikse kahle. Bendibuza bawusihlala seyibanje yazi usihlala uqedwe sihlala bifundisa. Bendibuza uba yintoni uPeter ethetha into enamandla kangaka ebonakalisa his loyalty to Jesus. Athi uPeter xa ethetha athi ndawufa khona ntontontontonton washa athi xa ethetha athi suka umelene necebo likaThixo. Awunazo into zikaThixo yini umuntu ebona asifanda kulwela. There was a spirit antichrist Jesus sends him to this guy. Bangendlela ndithanda nayo angema kwicebo lomnqamlezo. Ngoba ubaba bengayo ibethele. Ubaba beyazi la
uyayithetha into nayo, there is devil in you. Kunosathana who sponsors this thought. Esisibili unasho sokudilwela. Kunosathana osponsorishayo. Ngathi umuntu ozondidefend. Oh. Say go deeper. Nansi ke into go deeper. Lena go deeper. Ukubona into vele into sithi sizaku protect evangeli. Some abuse baba. Because kudala bobuxoki akubenzi inyaniso. Banezimilo zokuhlonela uThixo. But we need to protect